Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဒုတ်ပဝ်ၸေႇ Dhammacakkappavattanasutt. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatananemakè, moggadeyyi dhammavaraṃ yaṃ taṃ nibbena pāpakaṃ. Sahampatto nemakkena mahābrahmena ye citā, catussaccaṃ pakāsentu lokanātho adesayi. Nandittaṃ sabbadevīho sabbasampattisādhakaṃ, sabbalokāho tathā ye dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipā dukkhā, jarāpā dukkhā, byādhipā dukkhā, maraṇapā dukkhaṃ. Appayehi sampayogo dukkho, ppayehi vippayogo dukkho, yaṃ picchaṃ na labhati tampā dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponabbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutto anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodha gāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi အလို ကဝ် ဥဒႄ ပႃးဒိ။ ယဲဝဲ ကံဝွၼ်းၸႃ မွေး ဘိက္ခဝေ ဢိမေ သဝ် စတုသဝ် အရေႃးယသွတ်ႉၸေသဝ် ဧဝံ တေႃးပရဝတ်တံ ဒွေႇတသၵရံ ယထာဘူတံ ၺႃႇဏတသနံ ၼႆသဝ် ဝိသုတ်ႉထံ အႁဝ်းသေႃး ၼေ ဝေ တ ဝေႁံ ဘိက္ခဝေ သဒေဝကေ လေႃးကေ သမႃႇရကေ သပြမ်ႇမကေ သသမၼပြႃႇမၼီယေ ပၸယေ သဒေဝေ မၼုသ်သယေ အၼုတ်ႉတရံ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထေႃး ၽိသမ်ႇပုတ်ႉထေႃး တေႃး ပေႃးၸွၼ်ႇယေသူၺ်။ ယဲတဝ် ၸ ၶႃ မွေး ဘိက္ခဝေ ဢိမေ သဝ် စတုသဝ် အရေႃးယသွတ်ႉၸေသဝ် ဧဝံ တေႃးပရဝတ်တံ ဒွေႇတသၵရံ ယထာဘူတံ ၺႃႇဏတသနံ သဝ် ဝိသုတ်ႉထံ အႁဝ်းသေႃး အထာႁံ ဘိက္ခဝေ သဒေဝကေ လေႃးကေ သမႃႇရကေ သပြမ်ႇမကေ သသမၼပြႃႇမၼီယေ ပၸယေ သဒေဝေ မၼုသ်သယေ အၼုတ်ႉတရံ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထေႃး ၽိသမ်ႇပုတ်ႉထေႃး တေႃး ပေႃးၸွၼ်ႇယေသူၺ်။ ၺႃႇၼုၼ်ႇၸ ပၼႃႇမေႇ တသနံ ဥဒႄ ပႃးဒိ အၵုပ်ႉပမေႇ ဝိမုတ်ႉတေႃး အယဲၢ်မွၼ်းတွႆႇမႃးၸေႇတေႃး ၼေႃးထိ တႆႇၼိ ပဝ်ႇၼေႃး ၽဝေႃးတေႃး ဢိတမေႇဝ ၸ ဘိက္ခဝေ ဢေႃးတမၼေႇ ပၼ်ႇၸဝဂ်ၵိယေ ဘိက္ခု ဘိက္ခဝေ တဝ် ၽေသွတ်ႇတံ ၽိၼုၼ်ႇတုၺ်ႇတေႃး ဢိမေႃးသမိၺ်ႇ ၸ ပၼ ဝေႇယႃႇၵရၼေႃးသမိၺ်ႇ ၽွၼ်ႇယမၼေႇ ဢယေႃးသမေႇ တဝ် ၵုၼ်ႇၼွၼ်ႇၺေႃးသ ဝိရၸံ ဝိတမေႇလံ ထမ်ႇမၸၵ်ႉၶံ ဥဒႄ ပႃးဒိ ယံ ကိၺ်ႇၸိ သမုတယထမ်ႇမံ သပ်ႉပံ တံ ၼိရေႃးထေ ထမ်ႇမန္တေႃး ပဝတ်ႉတတေႇ ၸ ပၼ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵေႇ ၽုမ်ႇမႃႇတေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ ဢိတံ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ပႄႇရၼသေႃးယံ ဢိသေႃးပတၼေႇ မေႃးၵတယေႇ အၼုတ်ႉတရံ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵံ ပဝတ်ႉတေႃးတံ ဢပတေႃးဝတ်ႉတေႃးယံ သမၼေႇ ၼဝေႇ ပြႃႇမၼေႇ ၼဝေႇ တေႇဝေႇ ၼဝေႇ မႄႇရေႇ ၼဝေႇ ပြမ်ႇမု ၼဝေႇ ၵေႇၼၸိဝေႇ လေႃးၵသမိၼ်ႇတေႃး ၽုမ်ႇမႃႇၼံ တေႇဝေႇၼံ သေႃးတံ သုတဝႃႇ ၸတုမႁႃႇရႃႇၸိၵ တေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ ဢိတံ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ပႄႇရၼသေႃးယံ ဢိသေႃးပတၼေႇ မေႃးၵတယေႇ အၼုတ်ႉတရံ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵံ ပဝတ်ႉတေႃးတံ ဢပတေႃးဝတ်ႉတေႃးယံ သမၼေႇ ၼဝေႇ ပြႃႇမၼေႇ ၼဝေႇ တေႇဝေႇ ၼဝေႇ မႄႇရေႇ ၼဝေႇ ပြမ်ႇမု ၼဝေႇ ၵေႇၼၸိဝေႇ လေႃးၵသမိၼ်ႇတေႃး ၸတုမႁႃႇရႃႇၸိၵႃႇၼံ တေႇဝေႇၼံ သေႃးတံ သုတဝႃႇ တဝတိင်ႇသ တေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ ဢိတံ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ပႄႇရၼသေႃးယံ ဢိသေႃးပတၼေႇ မေႃးၵတယေႇ အၼုတ်ႉတရံ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵံ ပဝတ်ႉတေႃးတံ ဢပတေႃးဝတ်ႉတေႃးယံ သမၼေႇ ၼဝေႇ ပြႃႇမၼေႇ ၼဝေႇ တေႇဝေႇ ၼဝေႇ မႄႇရေႇ ၼဝေႇ ပြမ်ႇမု ၼဝေႇ ၵေႇၼၸိဝေႇ လေႃးၵသမိၼ်ႇတေႃး တဝတိင်ႇသၼံ တေႇဝေႇၼံ သေႃးတံ သုတဝႃႇ ယမေႇ တေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ ဢိတံ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ပႄႇရၼသေႃးယံ ဢိသေႃးပတၼေႇ မေႃးၵတယေႇ အၼုတ်ႉတရံ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵံ ပဝတ်ႉတေႃးတံ ဢပတေႃးဝတ်ႉတေႃးယံ သမၼေႇ ၼဝေႇ ပြႃႇမၼေႇ ၼဝေႇ တေႇဝေႇ ၼဝေႇ မႄႇရေႇ ၼဝေႇ ပြမ်ႇမု ၼဝေႇ ၵေႇၼၸိဝေႇ လေႃးၵသမိၼ်ႇတေႃး ယမေႇၼံ တေႇဝေႇၼံ သေႃးတံ သုတဝႃႇ တဝ်သွႆႈတႃႇ တေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ ဢိတံ ဘိက္ခဝေ တႃႇ ပႄႇရၼသေႃးယံ ဢိသေႃးပတၼေႇ မေႃးၵတယေႇ အၼုတ်ႉတရံ ထမ်ႇမေႇ ၸၵ်ႉၵံ ပဝတ်ႉတေႃးတံ ဢပတေႃးဝတ်ႉတေႃးယံ သမၼေႇ ၼဝေႇ ပြႃႇမၼေႇ ၼဝေႇ တေႇဝေႇ ၼဝေႇ မႄႇရေႇ ၼဝေႇ ပြမ်ႇမု ၼဝေႇ ၵေႇၼၸိဝေႇ လေႃးၵသမိၼ်ႇတေႃး တဝ်သွႆႈတႃႇၼံ တေႇဝေႇၼံ သေႃးတံ သုတဝႃႇ ၼိမ်ႇမေႇၼိရတေႃး တေႇဝေႇ သတ်ႉတေႇ မၼုသ်သဝေႇသံ Idaṃ bhagave tapparaṇassayaṃ isapatane maggattaye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Idaṃ bhagave tapparaṇassayaṃ isapatane maggattaye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Idaṃ bhagave tapparaṇassayaṃ isapatane maggattaye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Etaha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhugaccho. Ayañca dasasahassalokathātu saṅkampo sampakampo sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro ābhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvanto. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Idamhidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsakoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Atha kho āyasmā aññāsakoṇḍañño diṭṭhadhammo puttadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇṇa vicikicchā vigatakaṭhaṃ kaṭhaṃ vesārajappattā aparapaccayo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadanta. Eha bhikkhu taṃ bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo carabrahmacariyaṃ sammadakkhassa antakiriyāyāti. Sāva tassa āyasmato upasampatti ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.